Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan channel Rizal. Selamat siang teman-teman. Oke, di video kali ini teman-teman kita akan melihat proses penutupan ramdor di KMP New Camellia di siang hari ini. Nah, teman-teman saksikan saja videonya proses penutupan ramdor di KMP New Camellia. Oke, langsung saja teman-teman. There's not much to do when all I can is thinking about you not doing well. Proses tutup ramdor New Camellia. Proses tutup ramdor inilah Pelabuhan Tobaku di siang hari ini. Kita rencana mau berangkat ke Pelabuhan Siwa. Inilah sekitar Pelabuhan Tobaku. Nah, ini lagi pembangunan pelabuhan baru. Nah, ini di belakangnya gunung-gunung Kebun Cengkeh. Proses penutupan ramdor. Ini winch ramdornya yang sudah digerakkan. Nah, sudah mulai naik ramdornya. Di KMP New Camellia. Nanti kalau sudah rapat teman-teman, nanti ada slopnya masuk. Itu penguncian biar ramdornya nggak jatuh ke laut.
siap-siap berangkat. Berangkat. Sampai jumpa lagi Pelabuhan Tobako. See you.